Kardom nilimen ke thare boloram rongpi nili denarong hawar pensi akhai onteron alangli ke paklang pon nang hingchong ke man bangso alu thuilong ke klang pon wolong kompu bangso ahir jersey nili non ki herpon ikji aphansi chisik pon iglo wolong kom nang phan pulote kiri ning hangpik niop ahut ruwe nang closer lo tangte hidi kume alom pen nang monsam marjan kihi titi nang chepaturi kangjar hut punon kardon hut punon nang arweng akiik aker kalimati theksui sita alir doan nang beng un e non hidi ang han pen kiju yahut hemlo nang kewang wang mo sok the ki phi kemen na hut ente kunat neliji nang ke nele nune puanta nidung wangver jia potlo nang Kardom